What a cool morning. Fresh air. Bam Bam and Obi are driving tractor somewhere. Obi is having fun. He even jumped on the steering wheel. What a hyperactive boy. The butterflies are so colorful. Una hermosa mañana, el pequeño mono Bim y su travieso hermano menor salieron de casa en su cochecito para jugar en el jardín de al lado. Oh, it's Uncle Chase in his garden. Uncle Chase is dancing to welcome guests to his garden. He's dancing and looks so happy. Bam Bam and Obi are here. Ambos estaban muy emocionados, pues habían oído que el jardín guardaba muchas cosas interesantes por descubrir. Al llegar a la puerta, los dos hermanos vieron al perro policía Chase haciendo guardia. Uncle Chase is shooting confetti fireworks to celebrate. It was funny. Okay. Oh, looks like we forgot something. That's right, we need to pay the entrance ticket. Bim y su hermano le dieron algo de dinero a Chase y continuaron conduciendo hacia el jardín. Now let's go to the flower garden. There are so many types of flowers here in all colors. Beautiful butterflies flying around. Dentro del jardín, el paisaje parecía sacado de un cuento de hadas. Extensos céspedes verdes se extendían y coloridas flores florecían bajo la luz dorada del sol. Bam Bam enjoys looking at the flowers. Obi is also very excited. Mientras admiraban el paisaje, Bim de repente vio muchas frutas sobre un gran trozo de césped frente a ellos. Oh, it's a small vegetable garden. Bam Bam decided to pick them for lunch today. Red bell peppers. Bim recogió con cuidado cada fruta y las colocó ordenadamente en la caja del cochecito. Green bell peppers. Okay. Carrot. And lettuce. Done. Let's go back. Después de un rato de trabajo diligente, la caja del cochecito estaba llena de deliciosa fruta fresca. Ahora busquemos un buen lugar para disfrutarlas, sugirió Bim. Así que continuaron conduciendo por el jardín. Pronto, divisaron una hermosa mesa de madera enclavada en el frondoso césped, a la sombra de los árboles. Bim detuvo el coche y descargó con cuidado cada cesta de fruta, colocándolas sobre la mesa. Las coloridas frutas hacían que la mesa luciera muy atractiva. Al ver que los dos hermanos acababan de cosechar tanta fruta deliciosa, Daddy will help the two boys make some food. su padre les ayudó a pelarla y cortarla en trozos pequeños y apetitosos.
It looks so appealing. Thank you. Yummy. Yahoo! Thank you. Thank you. Yippee! Yahoo! No? Voz sintética de VB.vn. Pero la sorpresa aún estaba por llegar. Después de preparar la fruta, su padre creó un plato original con los productos recién cosechados. Okay. A long day full of laughter. Cuando el plato estuvo listo, los dos hermanos lo disfrutaron con alegría. The two boys went to visit the flower garden. El sabor especial del plato los deleitó tanto que no podían dejar de Then sonreír. picked lots of vegetables. And returning home, Daddy made delicious spring rolls. En el frondoso jardín, bajo el cielo azul claro, Bim, su hermano menor y su padre se sentaron juntos, Bim and Obi both ate deliciously. disfrutando de momentos verdaderamente felices. See you again. En un día de llovizna, nubes grises cubrían el cielo. Un pequeño mono sollozaba bajo la fría lluvia, con la cabeza gacha. Bim detuvo inmediatamente su coche y corrió hacia el pequeño mono. A sus pies, vio una carta empapada por la lluvia. Bim la recogió con cuidado y la leyó atentamente. Please take care of baby Seafood. Tras leerla, Bim comprendió que el pequeño mono estaba en apuros y necesitaba ayuda. Sin dudarlo, lo subió con cuidado al coche. Okay. Bim y Mono llevaron rápidamente al pequeño mono a casa para resguardarse de la lluvia, que arreciaba cada vez más. Okay. Al llegar a casa, Bim llevó al pequeño mono a una habitación cálida. Okay. Tomó una toalla suave y le secó el pelo y el pelaje mojados. Are you okay? No? Ajá.
Luego, Bim usó un termómetro para comprobar la salud del pequeño mono. ¡Oh, tiene fiebre!, exclamó Bim preocupado. Inmediatamente, tomó un parche para bajar la fiebre y se lo colocó con cuidado en la frente. Una vez que el pequeño estuvo bien atendido, Bim bajó corriendo a la cocina, preparó un biberón de leche caliente y deliciosa y lo llevó a la habitación. El pequeño mono sostuvo el biberón con sus manitas y bebió feliz, sorbo a sorbo. Su carita se iluminó poco a poco y sus ojos brillaron de alegría. Al ver al pequeño comer bien y sentirse mejor, Bim sonrió feliz. Una soleada tarde, el pequeño mono Bim y sus dos hermanos menores jugaban felices en el frondoso jardín. De repente, los hermanos de Bim vieron una máquina expendedora cerca. Al ver su entusiasmo, Bim corrió hacia ella con la intención de comprar los dulces favoritos de su hermano. Pero, ¡ay! Al llegar, Bim descubrió algo lamentable. Poco antes, Rainbow se había llevado todos los dulces favoritos de su hermano. Al ver la decepción de sus hermanos, Bim se puso a pensar y de repente se le ocurrió una idea brillante. Ajá. Enseguida, Bim encontró una caja grande y se metió dentro para llevar a cabo su plan. Rainbow se sorprendió, luego se asustó y salió corriendo, sin saber qué había dentro. Okay. Mientras tanto, Bim seguía decidido a devolver los dulces a sus hermanos. Entonces ideó un plan aún más audaz. Bim ató un pequeño cohete a la caja en la que estaba parado y encendió la mecha con cuidado. Con un silbido, la caja salió disparada como un coche de carrera súper rápido. What's this? Come on! Oh no! Come on! Finalmente Bim llevó la caja de dulces de vuelta a casa. Sus dos hermanos menores gritaron de alegría al ver los deliciosos caramelos. Los tres se sentaron juntos, disfrutando de las golosinas y compartiendo risas. A beautiful day. Our Bim Bim just got a new tractor from Dad. The tractor looks cool. Today he will take Baby C and Baby Obi to harvest. Una hermosa mañana, el pequeño mono Bim y sus dos adorables hermanos paseaban en su cochecito por el frondoso jardín. Oh, it's home to baby goats and piglets.
They seem to be very hungry. Hoy, Bim tenía una misión especial, encontrar mucha comida deliciosa para sus mejores amigos. Nice! So Bim Bim will go harvest some fruit to feed the baby goats and piglets. Bye! They continue their journey. Everyone laughed and had a great time. Obi is singing a beautiful song. Looks like they've arrived. El coche aceleró por el pequeño camino hasta que los tres hermanos llegaron a un gran jardín con innumerables manzanos cargados de fruta. En cuanto detuvieron el coche, Bim rápidamente tomó sus herramientas de jardinería y las bandejas de madera que había preparado. Sus dos hermanos lo siguieron emocionados al jardín. This is an Indian juju garden. Let's watch our boys have fun harvesting. Treparon a las ramas bajas y disfrutaron de las deliciosas y dulces manzanas. Las risas llenaban el jardín. Okay. Mientras tanto, Bim recogía diligentemente las manzanas maduras de los árboles. Las colocaba con cuidado en las bandejas de madera para evitar que se dañaran.
Bandeja tras bandeja, las manzanas se Ok. apilaban ordenadamente. En poco tiempo, el coche de Bim rebosaba de manzanas frescas y deliciosas. Al ver el fruto de su trabajo, Bim llamó felizmente a sus dos hermanos menores. Los tres cargaron cuidadosamente la fruta en el carrito y emprendieron el camino de regreso a casa. Oh no! Yahoo! Oh no! Okay. Al llegar, Bim descargó ágilmente las bandejas de manzanas y se las llevó a sus amigos que lo esperaban. El cerdo y la cabra se alegraron muchísimo al ver las deliciosas manzanas. Yummy. Yahoo! Chicken leg. Todos se reunieron, comieron manzanas y charlaron animadamente. Hello everyone. What a beautiful sunny day. Our Bim Bim is taking baby Obi and baby C somewhere. Baby C is extremely excited. Una soleada mañana, el pequeño mono Bim y sus dos hermanos menores salieron del jardín en su vehículo habitual para comenzar una emocionante exploración. Los tres hermanos charlaban alegremente durante el camino, They are crossing bumpy roads. ansiosos por descubrir qué sorpresas les depararía el destino. Even though it was difficult, everyone had fun. The banana garden is so beautiful. Although the children love to eat bananas, they will not go banana picking today. Obi excitedly looked at both sides of the road. He sang so happily. The sunlight is so warm. Tras recorrer un corto trecho, Bim detuvo su vehículo a la orilla de un río de aguas cristalinas. Oh, it's a boat. Today, our little ones will go boating. Let's go. Let's get on the boat together. Los tres hermanos bajaron rápidamente y subieron a una barca de madera anclada cerca de la orilla. The
The water is so cool. La barca se deslizaba suavemente sobre las tranquilas aguas. Mientras admiraban el paisaje a ambos lados del río, los hermanos de Bim exclamaron de repente: Bim, mira. Oh, it's an egg. There are so many eggs here. Muchos huevos habían aparecido en un frondoso prado junto al río. Al verlos, Bim dirigió la barca hacia la orilla para examinarlos. Then Bim Bim will take all these eggs home. His siblings also love eggs. Bim recogió con cuidado los huevos y los colocó suavemente en la barca. Okay. Nice! Pronto, la barca se llenó de hermosos huevos blancos y redondos. Una vez recogidos, Bim dirigió la barca de vuelta a la orilla. Done. Let's go back. Al llegar, Bim preparó una olla grande y añadió agua para hervir los huevos. Los tres hermanos se sentaron junto al río, esperando atentamente. A few moments later. Pronto los huevos estuvieron listos, y su fragante aroma perfumó la hierba. Yummy. Los tres hermanos se sentaron juntos, disfrutando de los huevos calientes mientras compartían alegres historias de su viaje.
Las risas resonaban junto al apacible río, creando una escena verdaderamente cálida y feliz. What a wonderful outing. The children collected a lot of eggs. And Bim Bim boiled eggs for everyone to eat. Bim Bim is such a resourceful older brother. See you again. Una hermosa tarde el pequeño mono Bim y sus dos hermanos menores estaban sentados en la sala viendo la televisión y disfrutando de palomitas de maíz crujientes. Yummy. De repente apareció en la pantalla la imagen de un mono trabajando diligentemente en un jardín. Al verla, los ojos de Bim se iluminaron de alegría. Inmediatamente pensó en el huerto de papayas de su familia. Sin dudarlo, Bim salió corriendo al patio y gritó: "Oh, hermanos, vamos a cosechar las papayas". Sus dos hermanos menores lo siguieron emocionados. Los tres subieron rápidamente al auto y se dirigieron hacia el exuberante jardín que divisaban a lo lejos. So our little friends have started a new journey. Everyone is so excited. I wonder where Bim Bim will take them today. Wow, this is a papaya garden. So today the kids are going to harvest papaya. Papaya is Obi's favorite food. He is very happy because he is about to enjoy it. They've arrived. Al llegar, Bim estacionó el auto junto a hileras de papayas cargadas de fruta. Las papayas doradas sobresalían entre el verde follaje, una vista preciosa. Los tres hermanos salieron ágilmente del auto y comenzaron a cosechar. Amazing. Let's watch Bim Bam and two kids pick papaya together. Bim trepó a los lugares más convenientes para recoger la fruta. Luego colocó con cuidado las papayas cosechadas en el maletero del auto. Nice! Cada papaya fue cargada cuidadosamente en el camión. Después de un duro día de trabajo, el camión estaba lleno de deliciosas papayas. Bim se frotó las manos con alegría y les gritó a sus dos hermanos menores: y listo. ¡Vamos a casa! After picking a truck full of papayas, let's go home and enjoy them together. Okay, let's go. Los tres hermanos subieron al camión y regresaron a casa muy contentos.
Al llegar a casa, Bim llevó las papayas adentro y le pidió a su padre que lo ayudara a pelarlas y cortarlas en trocitos bonitos, colocándolos cuidadosamente en un plato. Pronto platos de papaya dorada adornaron la mesa. Los tres hermanos se sentaron juntos, disfrutando con alegría de las dulces rodajas de papaya. Estaban muy felices con el fruto de su trabajo. Another day ends. Dim Dim always takes good care of his two younger siblings. The kids are always well fed and have fun playing. Dim Dim is so good. See you again. Una hermosa mañana, el pequeño mono Bim y sus dos hermanos condujeron su familiar cochecito para visitar a sus adorables amigos patitos. Al llegar, los patitos jugaban alegremente en el jardín. Al ver a Bim, corrieron a saludarlo. Bim sonrió ampliamente y con delicadeza subió a cada patito a la parte trasera del coche. Pronto, todos estaban listos para una aventura en el extenso jardín. El coche avanzaba lentamente por los pequeños senderos entre la exuberante hierba verde. Today, our three little friends were out of it. Bim Bim also came to pick up the ducklings and go with everyone. The three ducklings laughed and joked happily. Obi and C enjoyed looking at the flowers. Los patitos admiraban felices el paisaje y parloteaban sin parar. There are De also many repente, al beautiful pasar por things. una gran extensión de hierba, Bim divisó algo enorme delante. ¡Oh, miren todos!, exclamó Bim sorprendido. Ante ellos había una sandía gigante, mucho más grande que cualquier sandía Oh, that's a normal. watermelon. Su cáscara era de un verde brillante, redonda y carnosa, y tenía un aspecto increíblemente Let's tentador. bring home watermelon. Sin today. dudarlo, Bim detuvo el coche de inmediato. Después de cargar la sandía gigante en el coche, Bim condujo a todos para encontrar a su padre. ¡Papá! ¡Ayúdanos a cortar esta sandía!, exclamó Bim con alegría. El padre de Bim salió y se sorprendió al ver la enorme sandía. Sonrió y la cortó con cuidado en grandes rebanadas. Por dentro, la pulpa era de un rojo brillante, jugosa e increíblemente dulce. Pronto, las deliciosas rebanadas de sandía estaban listas para que todos las disfrutaran. Yummy. Today was so much fun. They brought home a watermelon. Daddy then helped the kids chop the watermelon. Watermelon is so sweet. The ducklings also love to eat watermelon. Everyone ate happily. Bim, sus dos hermanos menores y los patitos se sentaron juntos, comiendo sandía y charlando animadamente. El refrescante jugo de sandía y las risas llenaron el jardín de vida. Todos estaban felices de compartir el inesperado regalo que habían encontrado en su viaje. See you again. Hello everyone. What a beautiful sunny day. Just like every day, Bim Bim took his two younger siblings to harvest.
Today there is a new member. Una soleada mañana, el pequeño mono Bim y sus dos hermanos salieron a explorar el jardín en su familiar camioneta. En la parte trasera viajaba una pasajera muy especial, su adorable cabra, que disfrutaba feliz del paisaje. La camioneta avanzaba lentamente por el camino de tierra, ligeramente resbaladizo por la lluvia. The road was very bumpy, but that didn't dampen everyone's excitement. Bim conducía con cuidado para garantizar la seguridad de todos. Baby goats are also very happy. They traveled far, across fields and hills. It seems like they're almost. Bim Bim is accelerating the car. De repente el grupo descubrió algo extraño. Oh, that's an ear of corn. Justo en medio del camino había una mazorca de maíz gigante. Era tan grande que todos abrieron los ojos de asombro. ¡Guau! ¡Qué mazorca de maíz tan enorme!, exclamaron los hermanos de Bim. Bim detuvo rápidamente la camioneta. Bim Bim immediately gave it to the baby goat to eat. Baby goats love to eat corn. La cabra se alegró muchísimo al ver su manjar favorito. So it looks like they'll be harvesting corn today. Luego Bim continuó conduciendo hacia un extenso campo de maíz. Hileras de maíz verde y exuberante se extendían hasta el horizonte, tallos cargados de mazorcas doradas, listas para la cosecha. Al llegar, Bim bajó ágilmente de la camioneta y comenzó su trabajo. Con manos hábiles, escogió mazorcas maduras y las cargó en la caja del camión. Sus dos hermanos menores lo ayudaron a recogerlas y ordenarlas cuidadosamente. Yummy. Nice! Después de un rato de arduo trabajo, la caja del camión finalmente se llenó de maíz fresco y delicioso. Okay, let's go. Vamos, vámonos a casa. Al llegar a casa, Bim comenzó a descargar el maíz. Con cuidado, les quitó las hojas verdes exteriores.
Puso los granos en la licuadora y comenzó a preparar leche de maíz. Yummy. Pronto las botellas de leche de maíz caliente y aromática estaban listas. Nice. Big, sus dos hermanos menores y su amiga la cabra se reunieron alrededor, cada uno con una botella de leche de maíz fría en la mano, disfrutándola con alegría. Yummy. Y así, otro maravilloso día llegó a su fin para el pequeño mono Bim y sus queridos amigos, lleno de calidez, alegría y risas. Una mañana soleada, el pequeño mono Bim condujo su camioneta, llevando a su adorable hermano menor, para visitar a su amigo el cerdito en el jardín. Oh no. Oh no. I'm hungry. Al llegar, Bim vio al cerdito sentado tristemente junto a su casita. Bim se acercó para preguntarle. El cerdito se frotó suavemente la barriga y le explicó que hacía tiempo que se les había acabado la comida. Al ver a su amigo necesitado, Bim decidió de inmediato unirse a su hermano para buscarle comida. Poco después, los dos hermanos subieron a la camioneta y emprendieron el viaje. La camioneta cruzó un puente de madera sobre un pequeño arroyo y llegó a un exuberante huerto. La vista de las hileras de verduras llenaron a Bim de alegría. Bim sacó sus herramientas de cosecha de la parte trasera de la camioneta y se puso a trabajar. Cortó con cuidado las verduras frescas y las colocó ordenadamente en la caja de la camioneta. No. Okay. Okay. En poco tiempo, la caja de la camioneta estaba llena de verduras frescas. Al ver su trabajo terminado, los dos hermanos se sintieron sumamente satisfechos. Antes de volver a subir a la camioneta, Bim revisó sus pertenencias y recogió las herramientas que había olvidado en el suelo. Okay, let's go. Oh no.
La camioneta se dirigió hacia la casa de su amigo. Pero al acercarse al puente, sucedió algo inesperado. El puente estaba dañado e intransitable. Los dos hermanos se miraron con preocupación. Oh my god. Oh no. Bim pensó un momento y de repente sonrió. Tengo una idea. Okay. Ooh. Okay. Él y su hermano menor encontraron troncos de árboles adecuados cerca. Con diligencia, los separaron, los colocaron y los ataron. Okay. Okay. Tras un rato de arduo trabajo, construyeron un nuevo y resistente puente de madera. Oh no. Bim condujo con cuidado la camioneta cargada de verduras por el nuevo puente. Todo transcurrió sin problemas y con seguridad. Poco después, regresaron a casa de su amigo. Al ver la camioneta llena de verduras, su amigo se llenó de alegría. Bim bajó rápidamente las verduras y las colocó en el comedero de madera. El cerdo disfrutó de las verduras frescas y deliciosas con mucho gusto. Su rostro se iluminó de alegría porque ya no tenía hambre. Okay. Yummy. Al ver feliz a su amigo, Bim y su hermano menor también se sintieron increíblemente felices. Una cálida tarde el pequeño mono Bim conducía su familiar coche con su hermano menor, llevando al patito amarillo a casa después de un divertido paseo. I love you. Al llegar a casa, Bim notó que el patito parecía un poco cansado y hambriento. Okay. Al verlo, Bim abrió el maletero y sacó unos huevos de pato. Los colocó con cuidado cerca del patito. Después de ayudar al patito, Bim y su hermano volvieron al coche y continuaron su viaje. Condujeron hasta una zona con un árbol frutal cargado de deliciosas y maduras frutas amarillas. Bim detuvo rápidamente el coche. Bajó y comenzó a recoger las frutas maduras que habían caído del árbol y las que aún colgaban de las ramas bajas. Cada fruta fue recogida con cuidado y colocada ordenadamente en el maletero. ¡Yipi!
Pronto el maletero se llenó de fruta fresca, dulce y fragante. Al contemplar su cosecha, Bim y su hermano se sintieron increíblemente satisfechos y felices. Los dos hermanos regresaron rápidamente a casa del patito amarillo. En cuanto llegaron, Bim recogió algunas frutas y las compartió con el patito. Okay.